Uskabusia soroboti rondo mwanchu morigereria moroberio wabasae nigo bono okorekana ase skuru ya secondary ya Sengera hegi Adventista asabasae gwitanya chimisano baikirana na gosemerwa chinchira cyokwegenderia asobogima na gukina chisemi asokonyora amabaga ekigasi chinse chisiko kaokwana hoyo koriye kergo kyobojumba sense moibunge bo machoge borabu mushimwa Duke Mainga echate nigo bona agikire ogotume kobe kwabasae asokorenta chibura buru boigoni garuro kuboya gochasa bakenya gochora barai abo bakorenta magendero Morikito Frida Kirubo na mange. No moroberio obarenta abasae korwa ase chiwodi inye emeyensemo yebunge yabo machoge borabu ase kerenge kenene gyokobasira abasae abo kwegendereria kemasomo nabo igo konyora amabaga yemerimo ase chinse chesiko okwana oyo kurigekerwo kyobojumbe emeyabo machoge borabu Duke Mainga echate nigakwanera emechando abasae bagwetera tukoria rero igo twachichaga gusanga n'abasaye ba minto ese programu ikurukunga bo machoge borabu youth convention igo ntwakwanera mangana mange anene mono twakwanera mangana aria chande tabasaye unemployment twakwanera mangana ichipara chichande tabasaye ba minto bali bakwirigeri ime abo machoge borabu ntwakwanera igoro yemoyu eritwagiri na barabu batebanga within 90 days mbatagete bintu biri bante binchiko bakorera binyare kwikirana nene mono ntwakwana igoro opportunities cia masomo ngana kitogo chikobwata abasaye ba minto egere bakora mangana technical courses na ndena kitoko bakonya ba transit kurugabu kogenda uchikokora emeremo chinsemo mbalimbali including isiko yense nonya nabo niga abasae baborigwa gwesokia eria koenekia ngobwaterana bare eria koenekia oborayo bya Emeye County ya Kisii abasae baito ba machoge borabu tokobarangiria mu bwensi tochamo tosange erinde kerto konyara korosio borai wetu we county eito ya Kisii County using Kisii County Youth Assembly as a connection or rather as a bridge to gap between the government and abasae baito ba we county eito ya Kisii to ensure that Kisii County Youth Assembly brings all that cohorts, all core values, integrity, unity and prosperity to Kisii County ekore tuamona oborai wetamo obotoratware structure ngiya ya Kisii County Youth Assembly asinjira yogosira chisemi niga abasae basemigwa kwirikia eria kwenyorera amabaga ase chinse chisiko ase kirenga gyokomenta chisemi chabo. Within this arrangement we had a very special team that came to speak to our young people on issues international scholarships na tulikuwa na Maju, right? Maju scholarship program, a very good initiative that helps our young people to transit from undergraduate to postgraduate studies. And they were able to speak to the young people here. They were able to guide them on how they are going to, go through the process of ensuring that they get opportunities to study abroad, may it be in the US, may it be in UK, Australia, and the rest of the world. Kagukwana echate nigagikiria gutumikwa kwa basae bobe asokorenta chibura buru asalia eira yokubarigeria emerimo iligokonya chinka chiabo. Machoge borabu imekuwa constituency ambayo imeonekana in media platforms kwamba vijana wanatumika kupigana, vijana wanatumika kubeba mishale na mapanga kupiga watu wetu. Tumekuja siku ya leo kukemea kabisa gunism na kuhakikisha kwamba badala ya kufanya vijana wakuwe guns, tutawatafutia ajira ili wasaidie familia zao. Nonya nabo nigo kuborigwa kwa ruigwa guchia asa abantu bonsi kweneke mnango chora bali abarai bakorenta amagendero natali okugorwa asogwaka chikura koranje omuntu tacha gukugura etwate betenge style chikura chiko chigwa kubusioga olikalau style, si ndio? Tunachagua viongozi watasaidia watu wetu, si viongozi wa kuletea watu wetu handouts. So pesa ikiletwa kula. Ukiletewa gas, mtungi ya gas peleka kwa nyumba. Ukiletewa mattress peleka kwa nyumba. Ukiletewa blanketi enda lalia, lakini tupigie viongozi wanaojali watu wetu kura, si ndio? Kirubo Frida, Ensoko TV.